Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ нысан нӕ фӕивта, ӕппӕт дӕр цӕуы ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырдты фӕлгӕтты. Мӕскуыйы президент Гаглойты Аланӕ фембӕлд уыд Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министримӕ. Ног дуне, ног фадӕттӕ. Хуссар Ирыстоны делегаци хайад исы Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы. Цыппар сыгъзӕрин ӕртӕ ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ сӕхи аккагӕй равдыстой Олег Токтаровы номыл ӕмбуар хӕстӕй турниры. Абон Мӕскуыйы фембӕлд уыд Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланӕн, хъусын кӕны Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты пресс-службӕ. Лӕмбынӕг ӕркастысты боны фӕткы цы дывӕрсон фарстытӕ уыд ӕддагполитикон координацийы фӕдыл, уыдонмӕ. Афтӕ ма республикӕйы ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны фарстытӕм. Уынаффӕ цыд Женеваг дискусситы регионалон ӕдасдзинады уавӕрыл ӕмӕ Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинадыл. Сергей Лавров ма лӕмбынӕг ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланӕн Уӕрӕсейы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци Донбасс бахъахъхъӕныны фӕдыл. Стыр аргъ скодтой Цхинвал, Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕн цы гуманитарон ӕххуыс бакодта, уымӕн. Мӕскуы ӕмӕ Цхинвалы ӕхсӕн ис ӕмбардзинад ӕмӕ хӕлардзинад. Арфдӕр кӕндзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ уӕрӕсейаг ахастытӕ, банысан кодтой пресс-службӕйы. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Мӕскуыйы. Уым фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетниковимӕ. Министр арфӕ ракодта Гаглойты Аланӕн Хуссар Ирыстоны президентӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн сфидар сты экономикон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой ӕмархайды дарддӕры райрӕзты фӕдыл иумиаг куысты приоритеттыл. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников банысан кодта, цитата, «Нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынад ныридӕгӕн дӕр цӕуы алы фӕдыздӕхӕнты медицинӕйӕ ахуырады онг ӕмӕ базарадӕй суанг ӕдасдзинадмӕ. Нӕ нысан нӕ фӕивта, ӕппӕт дӕр ӕххӕст цӕуы ӕмцӕдисимӕ интеграцийы фӕдыл бадзырдты фӕлгӕтты. 13 азы Хуссар Ирыстонӕн финансон фӕрӕзтӕ хицӕнгонд цыдысты социалон, экономикон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн. Афтӕ ӕххӕст ӕрцыд сӕйраг хӕстӕй сӕ иу, фӕфылдӕр бюджетон къабазы кусджыты куыстмызд. Фӕстаг ӕхсӕз азы ахуыргӕнджыты, дохтырты, паддзахадон службӕгӕнджыты куыстмызд фӕфылдӕр дыууӕ хатты. Стыр куыст бакондӕуыд социалон объекттӕ ӕмӕ инженерон инфраструктурӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл. 2012 азӕй фӕстӕмӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд 300 километр фӕндӕгтӕ, стӕ сабидӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ. Цхинвалы гом ӕрцыд нырыккон медицинон кластер, йе сконды ис сывӕллӕтты рынчындон, операцион хирургон хайад ӕмӕ ног гуырӕн хӕдзар. Ногӕй арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бӕстыхай. Уымӕй уӕлдай ма 2002 фыццӕгӕм азы иу егъаудӕр цаутӕй сӕ иу ссис электроэнергийы фӕсауӕрцон хахх эксплуатацимӕ раттын. Уый фӕрцы республикӕ электроэнергийӕ ифтонг цӕуы ӕнӕкъуыхцытӕй. Йӕ раныхасы ма Максим Решетников банысан кодта, цитата, «Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕуы. Уый ӕмрӕстӕджы ма нӕ разылӕууӕг хӕстӕ кӕнынц фылдӕр. Социалон фӕдыздӕхӕн ӕнтыстджындӕр куы кӕны, уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у экономикон фӕдыздӕхӕнтӕ фылдӕр хъус аздахын. Ахсджиаг у инвестицитӕ ӕрбакӕнын, ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын, цӕмӕй амалиуӕгад размӕ цӕуа ӕмӕ куысты бынӕттӕ дӕр кӕной фылдӕрӕй-фылдӕр. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн ӕмгуысткӕнынады тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, цы куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой, уыдон ӕнӕмӕнгдӕр адарддӕргонд ӕрцӕудзысты. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ баныхас кодтой, Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрады делегаци Хуссар Ирыстонмӕ кӕй ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл. Делегацийы сӕргълӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани Ир информацион рауагъд абон. Санкт-Петербурджы уагъд цӕуы дыууынфӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форум. Хӕцы исы 115 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстон дӕр. Форум уагъд цӕудзӕн 15 ӕмӕ 8 июньмӕ. Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы хайад исы хуссарирыстойнаг делегаци дӕр хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадийы сӕргълӕудӕй. Хуссар Ирыстон цымыдис кӕны сӕудӕджерад, амалиӕгад, туризм ӕмӕ экономикон райрӕзты фӕдыздӕхӕнтӕ. Форумы фӕзуӕтты уагъд цӕудзӕн къорд хъуыддагон фембӕлды, дзырд цӕудзӕн актуалон фарстыты фӕдыл, фӕнд ма кӕнынц Уӕрӕсейы хицӕн регионты къухдариуӕггӕнджытимӕ ӕмӕ амалиуӕгады къабазы минӕвӕрттимӕ фембӕлын дӕр, цӕмӕй сын лӕмбынӕгдӕр радзурой республикӕйы экономикон. экономикон потенциалыл дарддӕр ӕмкуыст кӕныны нысанӕн, банысан кодтой хицауады пресс-службӕйы. Ацы аз форумы девиз у «Ног дуне, ног фадӕттӕ». Дискусситӕ уагъд цӕудзысты цыппар иууыл ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕны – экономикӕ, социалон ӕмӕ технологион, афтӕ ма адӕймагады потенциал раразмӕ кӕныны фӕдыздӕхӕнты дӕр. Ваш товар в корзине. Вы прекрасно справились. Вы молодец. Переход. Оплатить очень легко. Достаточно поднести к терминалу карту или телефон. Спасибо. Форумы фыццаг боны уагъд ӕрцыдысты чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиӕгад Петербурджы ӕхсӕнадон экономикон форум Юниор хосты ифтонгады ӕдасдзинад креативон амалиӕгады форумтӕ, афтӕ ма сӕ куыст райдайдзысты тематикон фӕзуӕттӕ Арктика диалогы территори, инновациты территори, фонд Росконгрессы социалон платформӕ, фидар фидӕн, афтӕ ма фӕзуат ӕнӕниз ӕхсӕнад дӕр. Форумы хайад исынц Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты сӕргълӕуджытӕ, делегацитӕ Турк, Мысыр, Афганистан, Сири, Эфиопи ӕмӕ Малийӕ. Мысыры бӕстӕйы президент Абдул Фаттах ас-Сиси форумы пленарон рабадты хайад райсдзӕн видеобастдзинады фӕстиуӕгӕн. Фӕстаг рӕстӕджы Уӕрӕсе ӕмӕ Мысыры хсӕн ахастытӕ фидардӕр кӕнынц. Кремлы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ афтӕ сӕм июны форумы Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины раныхас уыдзӕн ахсджиаг. Дзырд цӕудзӕн Уӕрӕсейы ныхмӕ санкцитӕ электроэнергийы ӕргътӕ фӕфылдӕр кӕныныл куыд ӕндавынц ӕмӕ дунейы хӕлцадон кризисы райдианы темӕты фӕдыл. Донфӕндзӕм ӕхсӕнадон-экономикон форумы пленарон сессийы Уӕрӕсейы Федерацийы президент йӕ раныхасы фылдӕр хайы ӕрдзурдзӕн Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты фӕдыл. Уымӕй размӕ ма Владимир Путин банысан кодта, зӕгъгӕ, фембӕлд уагъд цӕудзӕн ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадӕн ӕндыгъд рӕстӕджы. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Уникалон культурон-ахуырадон фӕзуат, сфӕлдыстадон индустрийы хицӕн фадгуытӕ ӕмӕ креативон экономикӕйы эксперттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад амонынц нон-стоп режимы. Хъырымы уагъд цӕудзӕн ахуырадон арт-кластер Таврида. Уый ӕрбаиу кӕндзӕн культурӕ, аивад, креативон индустри ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты донӕй фылдӕр арт-скъола. Хайад сӕ райсдзысты Уӕрӕсейы ӕппӕт къуымтӕй 3500 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ сӕйраг темӕ у зындзинӕдтӕ, фадӕттӕ. Сфӕлдыстадон ӕмӕ креативон индустрийы райрӕзтӕн фӕндӕгтӕ агурын ӕмӕ ног уавӕрты ӕвзонг курдиатты фарс балӕууынӕн системӕ саразын. Хуссар-Ирыстойнаг ӕвзӕнгтӕй ног зонындзинӕдтӕ райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у уым хайад райсын, сайтыл срегистраци кӕнгӕ. Уымӕй уӕлдай ма лӕмбынӕг информаци базоныны фӕдыл бахатӕн ис Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварадмӕ. Смена, вот тоже в рамках программы «Здравствуй, Россия». Смена называется «Международная арт-школа «Здравствуй, Россия» в рамках заезда «Сложности возможности» называется. Это партнером выступает арт-класс Таврида, то есть эта творческая молодежь будет приглашаться в Крым на Тавриду. Значит, с Тоже возраст? Возраст 18-19, да. Люди будут регистрироваться сами. Они регистрируются на сайте организатора, а уже организаторы путем там, переписки, переговоров, да, они будут определять, кого они отбирают. Фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕй нӕ фӕцӕуы, уый аххосагӕн, хъыгагӕн, арӕх ӕрцӕуы аваритӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр уой автотранспорт скъӕрыны рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Фӕстаг рӕстӕджы горӕты фӕфылдӕр фӕндагон-транспортон цаутӕ. Авариты рӕстӕджы фылдӕр хатт аххосджын вӕййынц, фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд чи халы, уыдон. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ шофыртӕй бирӕтӕ не ххӕст кӕнынц хуымӕтӕджы уагӕвӕрдтӕ дӕр. Не ххӕст кӕнынц фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ, рахизынц сӕ ныхмӕ фӕндаджы иннӕ хаймӕ, не рлӕууынц сырх светоформӕ дӕр. Иууыл арӕхдӕр фӕткхалӕн цаутӕ та сты, машинӕ тагъд кӕй тӕрынц, уый. Аварятӕ сӕмбӕлдӕ тыххӕй бирӕ адӕймаг, бирӕ шофер йӕ хъус фӕндагмӕ нӕ дары. Кӕд ӕмбӕлы афтӕ. Вӕййӕм аварияты рӕстӕджы превышение скорости, въезд на встречную полосу, фӕрсырдӕм рахизын байдайы, йӕхи фӕндаг кӕм нӕй, уырдӕм. Проезд на красный свет, арӕх, сырх мӕнӕ. Серхе сужиме тер бахизм байде ма остаме бабркен жо гепкен байде. Ахам момитте жо рахвен байде. Аваритӕ ма арӕх ӕрцӕуы, скъӕргӕ-скъӕрын шофыр телефонӕй кӕй фӕдзуры, уый аххосагӕн. Уагӕвӕрдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ шофыртӕ телефонӕй фӕдзурынц арӕх. Коцты Алимы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд фехалынц ӕнахъомтӕ, нӕ сӕм вӕййы машинӕ скъӕрыны бартӕ. Венже байде ахам тема. Са водительский удостоверение на вен байде. Молодой лепуте вен байде. 18 литр шем байде. یعنی ارجتی من خواست کردم بایدم مدام یخی ماشینا و خسر دست آجدن یماد میافد قوم بالخانه ماشینا یخی ماشینا کشه ما هم تل قوم رادی دل تجربه کنوی جواب خستوی نمنگی نشتن تجربه بایده جوار بوندام و شدام کد تا دوستا کام دامانستام جوار بونیت خینه مجه نشتن ایراش باش کنم. Горӕты ис ахӕм уынгтӕ, кӕд сыл аваритӕ ӕрцӕуы арӕхдӕр, зӕгъӕм, ӕстӕм июны ӕмӕ Сталины уынгтӕ. Боныгон ацы уынгтыл бирӕ хатт ахизӕнтӕ дӕр нӕ вӕййы. Автотранспорт ма арӕх кӕм змӕлы, уыцы уынгтӕй сӕ иу Тугъанты Махарбеджы уынг. Уым ис цалдӕр административон бӕстыхайы ӕмӕ сӕ рӕзты машинӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ нӕдӕр ис. Афтӕмӕй та ацы уынг у, машинӕтӕ ӕрмӕстдӕр иуырдӕм кӕуыл хъуамӕ цӕуой, ахӕм уынг. Автотранспорт та йыл цӕуы дыууӕрдӕм дӕр. Сывӕрым джибайдам ДПС сотрудник лавен джибайдан чрестеге рестегма. Рейта даржи шамбайда ауиш фандагал. Мауш рестеге та азилم байда кенандар кенада фетто мен ара шамбайда. Фалатасти фаста та шамбайда. Ви тавжи адем маган яхи минус яхи шаскум маҷгисел камшар сумқма да шаскум сыгдаге дорай. Республикӕйы машинӕты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр, кӕм сӕ ӕруромой, уыцы бынӕттӕ та нӕ фаг кӕны. Шофыртӕ сӕ машинӕтӕ бауромынц, кӕм сӕ фӕнды, уымыты. Бирӕ хатт сӕ дыууӕ рӕнхъӕй бауромынц тротуартыл, фистӕгӕй цӕуӕн бынӕтты, бауромынц сӕ афтӕ дӕр, ӕмӕ сӕ машинӕтӕй фӕзилӕн зынгӕ дӕр нал фӕкӕны. Ӕппӕт ацы проблемӕтӕ фаг нӕ уыдысты, ӕмӕ ма сӕм бафтыд ноджыдӕр иу. Горӕты фӕндӕгтыл нал зынынц фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ. Афтӕмӕй та уыдон сты фӕндӕгтыл ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй сӕ иу. Иу проблемӕ расайы иннӕйы, ӕмӕ алчидӕр фӕндаджы змӕлынады хуымӕтӕг уагӕвӕрд уӕддӕр куы ӕххӕст кӕнид, уӕд авариты нымӕц уаид бӕрӕг къаддӕр. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр республикӕйы рауагъдонтӕн уыдзӕн рауагъдон бал. Традицимӕ гӕсгӕ уый уагъд цӕудзӕн театралон фӕзуаты. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ӕрӕввахс кӕны рауагъдонтӕ се ппӕт дӕр ӕнхъӕлмӕ цы бонмӕ фӕкӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй, уый. 32 июны театралон фӕзуаты уагъд цӕудзӕн ӕвзонгады иууыл ирддӕр бӕрӕгбон рауагъдон бал. Фӕстейӕ аззадысты скъолайы ахуыры 11 азы, фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ рауагъдон фӕлварӕнтӕ. Разӕй ног фадӕттӕ, ног цард ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ. Дата выпускного бала уже определена. Бал состоится 23 июня и уже традиционно пройдет на площади. Так как выпускников в этом году тоже более 500, и чтобы разместить все это количество, нам потребуется большая площадь, поэтому мы решили и в этом году тоже провести бал на площади. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан развӕлгъау сӕхи цӕттӕ кӕнынц ацы цаумӕ. Кусджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц театралон фӕзуаты, цӕмӕй бахынцой ӕппӕт дӕр ӕмӕ бӕрӕгбон рауайа аив ӕмӕ рауагъдонты зӕрдӕты баззайа дзӕвгар рӕстӕг, уый тыххӕй та саразын хъӕуы бирӕ. Активная фаза подготовки у нас начинается примерно за 2 недели до мероприятия. Это и подготовка декорации, это и составление сценария, это и сбор информации со школы и многое другое. Это уже начинается за 2 недели до бала. Алы аз дӕр бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕнынц ног номыртӕ, баивынц персонажты ӕмӕ декорацитӕ. Рауагъдонтӕн бакӕнынц музыкалон лӕвӕрттӕ дӕр, ӕрхонынц зындгонд зарӕггӕнджыты. Пройдут традиционно по красной ковровой дорожке. Далее наших выпускников ждет небольшой концерт силами артистов Южной Осетии и Северной Осетии. И у них будет дискотека. Скъолайы бал дзурӕг у рауагъдонтӕн скъолаимӕ иудзинадӕй кӕй ницыуал ис, уый фӕдыл. Зноны ахуыргӕнинӕгтӕн ныр азӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ радтой фӕлварӕнтӕ. Разӕй та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны фӕдыл фӕлварӕнтӕ. Плиты Яна, Битеты Алим, информацион рауагъд «Абон». Кисловодскы уагъд ӕрцыд турнир ӕмбуар ӕмхӕстӕй. Ерысты хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ спортсментӕн ӕнтыстыты фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Барӕй турниры хуссарирыстойнаг спортсментӕн уыд егъау ӕнтыстытӕ. Уый уагъд цыд уӕрӕсейаг богал Олег Токтаровы номыл. Нӕ спортсментӕ рамбылдтой цыппар сыгъзӕрин, ӕртӕ ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ та бронзӕ майданы. Турнир уагъд цыд Кисловодскы ӕмӕ дзы хайад райстой спортсментӕ Уӕрӕсейы Федерацийы алы горӕттӕй. Ардыги райвӕрдысты ӕртӕ залӕй. Мах залӕй кодтам, фыд кодтам. Дыууӕ басагътой фыццаг бынӕттӕ, иу та ӕртыккаг. Хайад чи иста Южная Осетия, Северная Осетия, Ингушетия, Чечня, Дагестан, ма Ставропольский края. 10 азы рамбылдта нӕм Хасиев Давид, ӕртӕ фашис, йӕ соперниктӕ уыдысты иу Кисловодскӕй, Чечняйы клубӕй, ма иннӕтӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Нӕ минӕвӕрттӕн уыд стыр ӕнтыстытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ ӕмӕ хицӕн уӕзы категориты архайгӕ фыццаг бынӕттӕ бацахстой Ӕлборты Елизаветӕ, Харебаты Давид, Хаситы Давид ӕмӕ Уалыты Сослан. Дыккаг бынӕттӕ бацахстой Жажиты Аслан, Мӕргъиты Дмитрий ӕмӕ Пухаты Эдуард. Ӕртыккаг бынӕттӕ та Цхуырбаты Сослан ӕмӕ Уалыты Сослан. Мӕ соперник уыди тыхджын, мӕ Чечня уыди. Фӕлӕ ӕз уыдтӕн тыхджындӕр, рахастон первый бынат. Моего тренера зовут Артур и Алан. Они перед соревнованием помогали мне тренироваться, а на соревнованиях они меня поддерживали, поэтому я получил первое место. Цыдыстӕм Кисловодскмӕ, мӕ соперниктӕ уыдысты Ингушетия, Чечня ӕмӕ Алания. Фыццаг хъылынчон уыди, дыккаг уже зындӕр, мӕ ӕртыккаг та ноджы зындӕр. Рамбылдтон, ӕрхастон фыццаг уым тыххӕй мӕ тренертӕ баххуыс кодтой, сӕмӕ этот рамбулон цӕйыл дӕр. Спортмӕ иу аз ма мын уыди ноджы ӕнтыстытӕ. Фыццаг хатт ма ссыдтӕн. Ерын фыццаг бынат не рхастон, фӕлӕ иннӕ хатт загъта бацӕттӕ кӕнджынӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренертӕн иууылдӕр. Турниры нӕ спортсментӕ райстой хорз фӕлтӕрддзинад. Уый сын ахъаз фӕуыдзӕн дарддӕр сӕ къухты ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ бафтынӕн, банысан кодта Коцты Алан. Ӕртӕ азы ӕмӕ 3 азы йеддӕмӕ нӕ кусы, уже сын дзӕбӕх результаттӕ ис. Уже хорз результаттӕ ӕрхастой. Къуыри раздӕр ма уыдыстӕм, фӕлӕ уый та республикӕйы соревнованийтӕ уыдысты, мӕ ӕртӕ медаль ӕрхастам, ӕртӕ фунджы сырыстам. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Хъуылымбегты Мамед, Хаситы Зелим, Бестауты Азӕмӕт, Дзабиты Артем, Хетӕгкаты Яков, Лолоты Артур ӕмӕ Коцты Алан. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.